Haino hai sakam nokni sak nainairokni saktharmung kwrwini bagwi majra kwrwi khoroksa borokni langma arinani nangkha. Mung Bikash Roy Chaudhary, patimungno twi GB sakam nogo nukjakha tongphla laimung. Haste haphang sakamni naikolmungno swkangwi twlangnani bagwi dalbidal chaitokmung tubui tongo. Hasteni lukurok rang kisa baino hasteo kaham sepsap manani bagwi. Phiyaba GB sakam nokni kisasuk sak nainairok tei aya naikolnairokni saktharmung kwrwini bagwi majra kwrwi lukurok langma arimani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno haino hai majra kwrwi khoroksa borokni langma arimani koktwma patimungo saimankha. GB sakam nokni medicine ward o salni romwi langma nasoi mainani bagwi admit tongmani Rajakhor Aguli Nagarjola amchaini Bikash Roy Chaudhary mungwi khoroksa borok. Phiyaba phasalo GB sakam nokni saktharmung kwrwini bagwi Bikash Roy Chaudhary ni langma arinani nangkha hwnwi kok silchamung rwkha thwinaini nokni bororok. Patimungno twi thwinai Bikash Roy Chaudhary ni bwsajwk kokthum thumnairokni bwskango sawi khna rwkha. Salni swkang langma nasoi mainani bagwi puila IGM sakam nogo twlangjakmani hwnwi, aboni yagulo GB sakam nogo rohorjakha hwnwi. Phiyaba GB sakam nogo twlangjakha hwnkhe no sakam nokni nurse rok kaham khe naikolya hwnwi kok silchamung rwkha. Abo hai kheno phasal horo sak nainani phaiwi sakam nokni junior doctor kainwi injection tubui rwphainani bagwi samani. Aboni yagulo a kokni injection no waisa no a hamyani sago injection rwmani koktwma. Aboni yagulo no thwikha hwnwi sakha bwsajwk. না, ইনজেকশন দেওয়ার কথা তো সন্ধ্যার সময়। আমি ডিউটি থেকে আইছি, আমি প্রায় আইছি 10:30। 10:30টার সময় আমি আইয়া দেখি দুইটা ইনজেকশন বাবার মাথার উপরে দেওয়া হয়েছে নাইটে। তারপরে মারে জিজ্ঞেস করলাম, মা কইতেছে না, তারা বলছে তারা দিব। এরপরে আমি তাকে ডাক দিছি, বাবা তখন শ্বাসকষ্ট হইতাছে। আমি কইছি, "মা, তুমি গিয়ে সিস্টারে ডাক দাও।" এরপরে সিস্টারে ডাক দিছে, তারা দৌড়ে আইছে একদম। এই বলতেছে, "আপনারা কইছেন না কেলিগা ইনজেকশন দেওয়া হয়েছে না?" তখন মা কইছে, "আমি তো কইছি, আপনারা কইছেন, আপনারা আইয়া দিবেন।" এরপরে লগে লগে বাবার এসে আরেকজন এনে বইয়া রইছে এখন, তাইনে আইয়া দুইটা ইনজেকশন দিছে। এরপরে কইছে, "এটা তুমি, তোমার বাবা যাতে না লাগায়, তুমি এটার মধ্যে প্লাস্টারটা লাগাই দিও।" হ্যাঁ, এরপরে ইনজেকশনটা দেওয়ার পরেই বাবার কেমন জানি করতেছে, একদম চোখ মুখ শুধু একবারই চাইছে। এবার আমি বলছি, "মা, তুমি গিয়ে সিস্টারে ডাক দাও।" একজন চিকনা করে, তাইনে ওখানে এনে নাই, তাইনে দৌড়ে আইছে। তাইনে এখন কি করতাম, আমরা তো একলা, আমরা তো একলা। এরপরে আমি কই, "একটু দেখেন না, তাইনে তো শ্বাস ফালিতে কষ্ট হইতাছে, একটু তুলেন না।" এরপরে তাইনে বুকের মধ্যে চাপা দিছে, চাপা দিছে পরে এরপরে তাইনে এখান থেকে গেছে গা, গিয়ে বলতেছে, "ওখান থেকে সিস্টার ডাক দাও, এখান থেকে সিস্টার ডাক দাও।" আচ্ছা, আবার যে ইনজেকশনটা দেওয়া হয়েছে, এটা কি আপনারা কিনা দিছেন না এখান থেকেই দিছিল? এখান থেকে দিছে, লেখা দিছে, আমি দিয়ে আনছি। এখান থেকে লেখা দেওয়া হয়েছিল। এটা দেওয়ার কথা হচ্ছিল আরো আগে, কিন্তু এটা দিছে না, এটা ইনজেকশনটা দিছে প্রায় এটার নাম পাইছেন? যে ইনজেকশনটা দুইবারে দেওয়ার কথা, তো এটা একবারে দুইটা ইনজেকশন একবারই দিছে, একবারই দিছে দুইটা ইনজেকশন। এটার নাম পাওয়া গেছে নি, কোন ইনজেকশনটা পুশ করছে? Abo hai khe nokni bororok chirik mokorok khlai kok silchamung rwmani nukha hwnkhe no a junior doctor tei thwinaini nokni bororokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Abo hai patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Yang tei khaksa phaiching GB sakamni patimungno twi swrapsani bisingo nukjakha uphla kaphla. Abo hai kheno patimungno twi cherwi naikolnani bagwi sanlaimung tisakha thwinai nokni bororok. Phiyaba abo hai patimungni yagulo haino hai GB sakamni naikolmungno twi lukurokni khao achaijak tabuk dalbidal songmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. শুভ শারদিয়া। শরৎকালের মন মাতানো অনুভূতির সঙ্গে ক্রেতা বন্ধুদের কাঙ্ক্ষিত সাজে সাজিয়ে তুলতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলার্স আবারও হাজির সোনার গহনার বিশেষ সম্ভার নিয়ে। সঙ্গে থাকছে আকর্ষণীয় সব অফার। প্রতি গ্রাম সোনার দামে থাকছে 200 টাকা পর্যন্ত ছাড়। প্রতিটি সোনার গহনার মজুরিতে থাকছে 25% ছাড়। এছাড়া প্রতি 1 লক্ষ টাকার কেনাকাটিতে থাকছে নিশ্চিত উপহার। এখানেই শেষ নয়, আপনাদের জন্য রয়েছে রূপোর গহনার মজুরিতে 100% ছাড়। এই আকর্ষণীয় অফারগুলো আপনারা পেতে চলেছেন 2রা অক্টোবর থেকে 14ই অক্টোবর পর্যন্ত। কি ভাবছেন? আর দেরি না করে চলে আসুন চম্পকনগরস্থিত জুয়েলারি শোরুম মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলার্সে। ঠিকানা চম্পকনগর বাজার, আসাম আগরতলা রোড, পশ্চিম ত্রিপুরা। Phone number 7005658734 এবং 7005317588।